Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد وقال تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن
تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Marilah kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan bekal kita menuju ke akhirat yang abadi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Berbekallah kalian, karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala bentuk larangannya. Salam serta selawat kepada Nabi junjungan kita, Nabi panutan kita, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Mendidik diri menjadi hamba yang saleh. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Az-Zariyat ayat 56. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya menyembahku, melainkan hanya menyembahku, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini menunjukkan tujuan utama kehidupan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan semata-mata untuk dunia, bukan semata-mata untuk harta, kedudukan atau status sosial, melainkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah bukan hanya salat, tetapi seluruh aktivitas yang diniatkan karena Allah Subhanahu wa taala dan sesuai tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka menjadi hamba yang saleh adalah mereka yang memahami tujuan hidup ini dan mendidik dirinya agar taat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat bagi manusia yang lain. Orang yang saleh tidak hanya sibuk memperbaiki dirinya, tetapi juga bermanfaat bagi orang lain. Mereka membawa kebaikan, menolong sesama, menasihati dengan hikmah dan menjadi sebab tersebarnya petunjuk Allah Subhanahu wa taala di tengah umat. Maka pendidikan diri itu harus mencakup dua hal. Yang pertama adalah ibadah pribadi kepada Allah Subhanahu wa taala seperti ibadah salat, ibadah puasa, ibadah zikir serta ibadah-ibadah yang lain. Kemudian yang kedua, akhlak sosial seperti jujur, amanah dan benar-benar manfaat. Allah juga Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hujurat ayat 13, "Inna akramakum 'indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah yang paling bertakwa di antara kalian. Kemuliaan itu bukan karena harta, kemuliaan itu bukan karena suku, kemuliaan itu bukan karena warna kulit atau status sosial, tetapi karena ketakwaan, yaitu melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala dengan rasa harap dan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pendidikan diri menuju hamba yang saleh harus menumbuhkan rasa takut akan azab Allah Subhanahu wa taala dan rasa harap akan rahmatnya. Itulah inti dari bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, langkah-langkah mendidik diri menjadi hamba yang saleh. Yang pertama adalah menuntut ilmu syar'i. Tanpa ilmu, ibadah kita tidak sah. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pernah mengatakan, tidak akan tegak Islam tanpa jamaah, dan tidak ada jamaah tanpa kepemimpinan, dan tidak ada kepemimpinan tanpa ketaatan, dan tidak ada ketaatan tanpa ilmu. Kemudian yang kedua adalah mujahadah, bersungguh-sungguh. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 69. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Dan orang-orang yang bersungguh-sungguh untuk mencari keridhaan, benar-benar akan kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Kesungguhan dan tekad untuk berubah adalah syarat turunnya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian poin yang ketiga, berteman dengan orang yang saleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mar'u 'ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yakhalil." Seseorang berada di atas agama teman dekatnya, maka hendaklah kalian memperhatikan dengan siapa ia berteman. Teman adalah as-sahibus sahib, yaitu sahabat menggiring. Teman adalah cermin. Kalau kita ingin menjadi saleh, maka carilah lingkungan atau sahabat yang saleh. Kemudian yang keempat, memperbanyak zikir dan doa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadhkuruni adzkurkum." Ingatlah kepadaku, niscaya aku ingat pula kepadamu. Zikir adalah pengikat hati dengan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi benteng dari kelalaian dan syahwat. Orang yang banyak berzikir akan mudah tunduk kepada perintah Allah dan cepat sadar ketika tergelincir. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengajarkan kita doa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, berikanlah jiwaku ketakwaannya dan sucikanlah ia, engkau sebaik-baik yang mensucikannya, engkaulah pelindung dan penolongnya. Kemudian poin yang kelima, konsisten dalam ibadah meskipun sedikit. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahabbul a'mali ila Allah adawamuha wa in qalla." Amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang terus-menerus meskipun sedikit. Mendidik diri dibutuhkan semangat yang kuat dan kesabaran. Meski hanya 2 rakaat salat duha atau membaca Al-Quran 1 hari 1 halaman, terus kita jaga sampai menjadi kebiasaan. Kemudian poin yang keenam, membaca dan mentadabburi Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati." Ini adalah kitab yang kami turunkan kepadamu, penuh berkah agar mereka mentadabburi ayat-ayatnya. Al-Quran adalah sumber pendidikan terbaik yang membentuk iman, memperbaiki akhlak, menuntun ibadah dan mensucikan jiwa. Membacanya saja berpahala, apalagi jika memahami dan mengamalkannya. Kemudian poin yang ketujuh yang menjauhi dosa kecil dan besar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadharu zahiral itsmi wa batinah." Tinggalkanlah dosa yang tampak maupun yang tersembunyi. Pendidikan diri tidak cukup dengan melakukan kebaikan, tapi juga menjauhi keburukan. Dosa yang terus diulangi akan menghitamkan hati. Bahkan dosa kecil jika dianggap remeh bisa menjadi besar. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wa muhaqqaratiz dzunubi, fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhliknahu." Waspadalah kalian terhadap dosa-dosa kecil, karena dosa-dosa itu akan berkumpul pada seseorang hingga membinasakannya. Kemudian poin yang ke-8, sering bermuhasabah, mengintrospeksi diri kita. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hisablah dirimu sebelum Allah Subhanahu wa taala hisab dirimu di hari akhirat. Muhasabah adalah cermin untuk melihat apakah hidup kita sudah sesuai dengan syariat atau belum. Setiap malam sebelum tidur, tanyakan kepada diri kita, apakah aku jujur hari ini? Apakah aku telah banyak berbuat baik hari ini? Apakah aku telah melakukan dosa hari ini? Dengan begitu, hati menjadi hidup dan tidak keras. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita nikmat Islam, nikmat iman, dan nikmat di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita dapat kembali berkumpul di hari Jumat yang mulia ini. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dunia ini adalah tempat pembentukan karakter dan ujian, bukan tempat istirahat. Maka jangan lalai. Didiklah diri kita, didiklah anak-anak kita, didiklah keluarga kita agar dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, agar menjadi hamba-hamba yang saleh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut." Orang yang cerdas adalah yang mampu mengendalikan dirinya dan beramal untuk kehidupan setelah kematian. Jangan tertipu oleh dunia. Gunakan hidup ini untuk mempersiapkan bekal menuju akhirat, karena setiap detik akan dimintai pertanggungjawaban. Mari kita akhiri khutbah ini dengan doa untuk kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita menjadi hamba-hamba yang saleh. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin wa aslih qulubana wa zakki nufusana wa waffiqna lima tuhibbu wa tardahu wa khudh bi nawasina lil birri wat taqwa wa tawaffana wa anta radin 'anna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصرنا إخواننا في غزة. اللهم انصرنا إخواننا في فلسطين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mm-hmm.